Zohana le khathon pakhatna bung ni fa te u thil sualin ti lo nan heng thu hi in hena kazia kani hi ama ero chu tu po lo sualta sela pa hena min soi pui tu mi fel Isu Khrista chu kan nei ani chu kan sual ngai damna ani keima ni sual chau ni lovin khovela mi zong sual ngai damna po ani athupek te kan zom chuan ama kan hria ani ti kan chianga ama chu ka hria tia athupek te zom si lo chu mido thei ania ama thu tak a om lo tu po in athu a zom chuan pathian chu amangai tak setani ama kan om ngei ti hriat chin na tur chu hei hi ani ama ka om reng ti tu chu Khrista nunangin anung ve turani ti hi du tak te u in hena thupek thar ka han zia kan dilove thupek hlui atirata in nei kha ka zia kan zo ke thupek hlui chu thu in hria to sa kha ani in hena thupek ka zia khi athar ani na ombok ama le nangma nia adik zia alang thim chu akiang me ka eng tak alo en ta ka wang hian enga om intia a u naw hosi chu tun thlengin thima alom rengani mani u naw mangai tu chu enga a om renga atan tluk a lo om lo mani u naw hotu ero chu thima a oma thima awak vela thimin amit ati del to wangin akal na po rathin lo ani fa te u ama minga wangin in sualte ngaidam ani ta ka wangin in hena kazia kani hi pa te u atirata omrenga chu in hriata ka wangin in hena kazia kani hi tlangwal te u misual chu in ngam ta ka wangin in hena kazia ani hi naw te u pa chu in hriata ka wangin in hena kazia kani pa te u atirata omrenga chu in hriata ka wangin in hena kazia kani tlangwal te u in chaka pathian thu nangma nia awma wanga misual in ngamta ka wangin in hena kazia ani khovel hi mangai suula khovela thilom te po mangai hek su tu po in khovel hi a mangai chuan pa chu a mangai lovani khovela thilom zong ti sa chak na te mit chak na te ma ni sum uan puina te hi pa hnen atanga chuak ani lova khovel atanga chuak ani zoke khovel hi achak na te chopin aboral me kani pathian du zong ti tu ero chu kumkhua in om rengang naw te u hun nu nung alo nita a Khrista do dal tu alo kal don ti in hriatang khan tu na hian Khrista do dal tu tam tak an lo chuak ta chu wang chuan hun nu nung chu ani ti kan hria an ni chu kan zinga ta an chuaka kan mi le sa tak an ni lo renga ni se kan zinga anom reng tu ma se an za in kan mi le sa an ne vek lo ti alan chian nan an chuak ta ani nang ni zong mi thiang hlima chuan hriak a thi chewa engkim in hria ani thu tak chu in hriat lo wanga in hena ziak kanilo in hriat awang le thu tak atanga dot a chu ngai lo wanga ziak kan zo Isu Khrista ani ti pom lo tu aliama to thei tu nge om pa le fa pa pom lo tu chu Khrista do dal tu chu ani tu po fa pa pom lo chuan pa po apom lo wani fa pa pom tu ero chuan pa po apom ani nang ni zongin atirata in hriat kha nangma nia om ti reng ro u atirata in hriat kha nangma nia aom reng chuan nang ni po pa le fa pa chuan in om reng don ani hei hi ani athu tiam ama nge in kan hena tiam chu chatuan nun na hi nangma ni hruai bo tum tu te chungchang thu hi in hena ka sia kani nang ni thu a zong a hriak thi cheu kha nangma ni a om ringa
tu ma zirtir in ngai lo ve a hriak thi na cheu chuan thil tin reng a zirtir zok chewa chu adika dot ani lo ti chuan a zirtir chewang khan ama om reng ro tuna hian fa te u arodin lar huna huai taka kanoma alo kal huna zaklova kanom theinan ama om reng ro ama chu medic takani ti in hriat chuan dik taka te tu apiang chu afa te ani ti sero nun tui hale beidong chavin thale ra chol na ga song china tui hare na ka silo atopa lalpa ne na ka kile chi Try